Welcome to my YouTube channel, and please subscribe and click the notification button so that you don't miss updates. Thank you. A very quick one. My own business for UAG no pass talk. Na Taye Tonwe Mohammed. Na him I be o. Na him dey talk so. All those talk wey Apostle Ken Nwakama dey come talk, say dey talk, address the masses. How many times they don address masses? I no get ear to listen to anybody from UAAG. Any kind address wey Apostle Ken Nwakama come dey address the masses for UAAG, me no believe. Because no be today they go address. They say all the people say don talk say this im behavior na from Tepicon, and na true. Na from Tepicon e carry am come. E never repent. They come dey give us story say God say make e 20 years back, make e go bless Nigeria like this. Na him go take bless Nigeria. Na like this. Na him God tell am make God take bless Nigeria. No be Almighty God na him give am that vision. No be Almighty, na bless na government tell am. No be God give am that vision. God tell you say 20 years back, you go come, na you go come stand dey disburse money for people for Nigeria like this. Na so they dey do am. Money wey you dey give your wife for house, wey you take dey cook give your children. Use country director of UAAG now dey talk so. Na so you dey promise them, dey tell them say you want to go fill paper, you want to go CBN, you want to go here, you want to go there. They promise them, they fail before they come fit buy eba, buy garri, come do eba give your children. Na so they dey do am. Na so they dey do am. You dey tell them say make they pray whether garri go come. Make they go pray first, make they go fast. Eh? Na so you dey behave to your children. Na wan rule Nigeria. See them. No dey see them. See character. I wan rule Nigeria. I wan dey my own. With this kind of behavior, now they want to follow you, go dey on your own before. Abeg, eh, if no be Abdul, the only person na AGPGN, na make me see dey give ear to UAAG. Say I wan listen to wetin they dey talk for there. Upon the address, I no believe am o. I no believe UAAG o. I no believe all the, upon the address wey Apostle Ken Nwakama dey come address the masses. I no still believe because this address, we don hear am tire. Nothing dey happen. We don hear am over times from his own mouth o, no be say from other person mouth, from his own mouth. We don hear am tire. Yesterday night, they come tell people say, for a short period of time, the money go dey, they go disburse for the short period of time. How many times don dey hear short period of time? Their short period of time mean long period of time. Me, I no answer am o. I no answer am o. All na lie they dey lie give us. Wetin we don tell us say Monday, Tuesday, which one be short period of time again? Eh? And now Abdul dey say MOU, they will make provision for MOU. They go sign am. Na be say they go disburse next week be that. Beg you. But all our sha, na because of AGPGN, I just dey wan give them that benefit of doubt. I dey pray make they no join this thick smoke of UAAG. Thick smoke of this lying thick smoke wey they get for UAAG. UAAG no, UAAG, eh? Oh God. Na name of devil kingdom. That UAAG wey you dey see so. Is a name of devil kingdom. The devilish kingdom, na there they go carry UAAG come. Filled with agents of liars. Lie. How many times we don hear dignitaries from UAAG come out, come talk, everybody go dey, everybody come happy, say yes, so long as this man come talk about his own self, everything don done. How many times at the end, na wayo, wayo, wayo. Masses, make una one leg dey for UAAG, make one leg dey una business una dey do o. Make una one leg dey for UAAG. Then make una one leg dey for wetin una go do. And as we dey at this kind time now, masses, this kind time now, anything wey you know say you wan do, eh, just dey ready am make you do am, take get your money back. Anything wey una know say una wan do, eh, make una dey ready to do am now. Make we just give AGPGN the chance to try their own best to see whether we go get our money, whether they go disburse the money. If not only say AGPGN no dey, say only UAAG, na lie o, nothing go happen, no disburse. They no disburse. AGPGN now, na dem be the disburse. Na dem be the money wey wan disburse o. Nothing dey there again o. Nothing dey for UAAG o. You know, the AGPGN na be the koko now. Na dem, na because they dey listen to UAAG. No be say UAAG get one thing wey dem wan talk, e get one new thing wey dem wan tell us. Tell the masses, wey masses come believe, come conceive, come believe, hook, line and sinker. Wetin dem wan talk? If dem like, make dem go call Apostle Ken Nwakama into 70 times come. Make e come talk to us. All na the same thing. Rain fall, bucket of water no full. Bucket no, water no full bucket, na dew or fog na go fill the bucket. Abeg, German machine wey just enter the matter now, na him be the whole thing. And this German machine, when e come so, I go still beg am. German machine, abeg, no come turn yourself to Nigerian machine later, abeg. This German machine wey you be so, protect am well well o. Make e be German machine to when e go fit bring disbursement come o. No go turn your German machine wey you be, come turn am to Ilela machine of Sokoto, Nigeria. Abeg, no go turn to Ilela machine of Nigeria. Protect your German machine wey you be, and fear Allah subhanahu wa ta'ala. Keep the face of Islam from insult. No go rubbish the face of Islam as they rubbish Christianity. So no go rubbish the face of Islam as people dey go rubbish Christianity. Abeg, abeg, no go join lie, lie, lie people. Say they come dey suffer people for Nigeria. You na Muslim. Save the face of Muslim from being insulted by people. You dey hear what I tell you so, Abdul? Two things now wey make you protect now: your integrity as a Muslim, your integrity as a German machine. No go turn your German machine wey you be, come turn am to Ilela machine of Sokoto, Nigeria. Abeg. Thank you very much. May God bless you. You know, UAAG, nothing dey there na fogo fogo, nothing. Lie, na full there. Thank you. Bye bye.